Мендебент Кюнте, телехалехачнер и фирты танкчинодр нередлита программ студии Джаханяджин Светлана Индермана Гарцте. Хальмук танкчи вакцинацкий джихы бедлерин РСД дүрдікчи орым езілджиевна. Зунхюрин немин минган гар эмтін ковид арвын есіні гемесі вакцин келгулев. Эні мана танкчин сен үзімджи бидн РСД дүрдікчи орымды йовна видны гейджи халимгин толғачи Бату Хасиков келев. Има ол немтіні вакцин келгулесіні бедл мана регионды коронавирусын инфект сталхалғы бағырулығы. Өдгәцакты токцит бедл мубеши олна иммунитет бүрдәкін толя бедун улсасы зун жирын дөрвін минғын күні вакцин келуғылығы зевті. Бедін бағы бағары ен то күтсчі йовнавидын гейтсін толырарын Бату Хасиков хувалцев. Халымық танкчы вакцинацияр тэткті. Өдір болығын долан ерін зун күні вакцин келуғылығына едін дунды шынмағар ақы үйнерін улыс орылчына. Ковид арвын есін гемы сөрліғынды вакцинацин чыныр икі. Ода региона госпиталь мутты гемті кевтқы улыс вакцин эсі келгілісін әмтін болжана. Вакцин авсын улыс күндер гемінығы бәділесі бейян сагылжи чаджана гейджей халимген толғачы толжана. Региона бәрін әмтегі бейян болын өрхін улысаны гемесі сагылжи ковид арвын есін гемесі вакцин келгілітін кесін додвары Бату Хасиков кевы. Эндер Халмыкты РСН Федерациян ғол закана өдір темділік жана Бату Хасиков Халимгин әмтегі эн байрыла юрайджи ғол закана хөрін әмін жил олына жүргілі бәділді ғардвыр болжы. Цук РСН болына тер дунды Халмык таңчын олын әмтіне төвкінін зөві болына сулы бәділін көтілвір болжына кеже темділіп. Хөрі минғаны хөрдікші жил олын әмтін дуған өкчі ғол заканды өркі бүлін сойлын авық бәрці социально-экономический дәлгірті дөңгіжіғы хүрлцесі батылсман. Эн бәділ мана орнут кегі дәлгүліқті нөкіт болғымын. Арсын царайдын давылжан авидын давысын хонген эрксті халмыкты ковид арвын есін гемер арвын тавын күн ашын әсі гемнев. Арвын есін күн эдгів хойр зон тавын күн инфекционы больницар орыв. Арвын әмін күн күндер гемеджана эднәсі арвын ивэл аппаратар имнелғавчана гертен гемеджа хулсла харлцын нек минған арвын ғурун күн бәнегіче региона эрілменді қарылна министерсіз зәңгілжана. Халмык таңчур нарты делкен туодык шовут харылдык көрінген эрдімшіне рырыв мана таңшты туодык шовутты зерлік бәділерін бәршілікті сән талы бәнігіже көрінген элчінер туолжына. Халмыкты эн толывыр икі чынерті бедін мана регионығы ертімчі харылдык туризмен тусты олынды та асты ғазыр кехі күтсілті жәнәведіні. Тегет енді туодык шовудын сутлынғы бүрдәжі болжына кесіні толварарын Бату Хасиков медулев. Давсын долан хонген эрксті халмыкты долан айул йоудылыға алғару чырыв. Энуна ашты не күн хорыв. Арвы негін күн олыз үсін шавы авбы. Давсын цагені эрксті автокөлгін соқтуғары залжи йовсын хөрін хойры жолачнер бәрігдіп. Эднәсі хойрин урдын машы залығы зөвен гейсін улыз болжығарыв. Халмык таңчын эрүлменді харылына министр, волонтер, эрдімчілі харығыжы эдіне күргіжақы дөңгі темдігілжі ханылты өргіп. Өдгәцакты токцин эпидемиологически бәділді волонтер мұт шынмаға арылысчына. Халмыкты ода дөрвін зун волонтер мұт бәні. Райодар, школ мұтты басы еврен үлдік отряд мұт бүрдәгдіп. Харылтын йовыты Городовиковин нертті халмык екі сұрғылды секіксін шын әмчіні факультетті хазна болны шышлын халхар сұр. Ол сұрғы арғын тұскар басы күйіндіңір тоқтыв. Халмык таңчты Аргус Фита карантин сертификат эсі хасын йодылы илкігді. Россельхознадзорин Ростовскі Эдірхна область мудар болны халмык таңчыр үйілдік залытын солта эрдімшнер Аргус Фита зәңгілігіна системін әмші куға бәділін мониторинг кесін хөйіні халмык таңчыр зұрға дәкчі карантинді бәхі икі фитосанитарны әмшікті таун зун жүрін дөрвін тон намрин тәрәні бөде карантин сертификат дақылсын авчы ирсіні болжы. Халмык таңчты тавын әмтін бәді ғазырты далын гермют ғасы түгәжі сұрылжына негдүлгдіп геже элистак Газпром ғазы распределене зәңгілжіне. Өдгәтсакты таңчын әмтінәсі тавын зұн үлі ақыр кемді ғас орылғы әлғыс орджы ірі. Зұрады таңчын әмтінәсі тәвін тавын әмтін бәді ғазырар минғын шаху әлғыс бәні. Цукерлымыш сян чинер тәхәр цаглан күцәктхымана шын газ әділіғі абонентнер бәдсті газ
газ эмшугуга олзылхы технический инструктаж авнагиджи Газпром газораспределение и листа организацин кюцакчи директор Эдуард Байрхаев келев. Эн дөрмөттө көчнөр болу бағы дөрбеді селәтті евре үйден тексине машин кинотеатр мұт секекцимыны. Хойыр кинозал мұтты, хойыр ды экран мұт, шын әгін систем, шын сән та алта сандал мұт болын оборудың ұғылықды. Кино халяқы улыс зук кюар кодар ұрылықымына театрты, нек самды, тәвін күні бақытқымына болын эпидемиологический бәділесі ішті үтгәсікті, эн тоғасы зук тәвін процент күн кино халяджи чаджана. Караван тавана сарияла, ахуя дивандуна, эмне сайма гирдани, иеда васадана. Эн амарлына үдөрмөттү эвре үйүнөн Аркадий Манжиев темглев көкжүмчү Халимгин искусственначта үйүлдечи Халимгин герой жырын асан темглев. Аркадий Манжиев олун янзар көдүлүнө көкжүмчү кесик дуудун мюзиклин симфониян оркестрин болун адын төлө бичсин үйдөвүрмүдүн түйүрвечи Халимыктаңчын частрин айсин үйдөкчү көкжүмчү Аркадий Манжиевин дуудыгы олун үйүнүн эмтин дурулуна. Дуудун олун эмтине сеткиле Волжиевна эвре үйүндөн көкжүмчү жыргылын голы нэрэдилте фестиваль нэрэдев. Цук концерт мутты олун эмтин ирцхэвы. Күн тәтелі ғаляғачынар, әнігәрін бидің әвірияне ғарсан төксе жәнәведің байырта қарғы жай.